täna need viitsisid laupäeval tulla siia Palavasse ülikooli hoonesse ja direktselt siis Enerhacki laagrisse. Et mina olen Kiur Kalme ja minu teemaks siis on kaugküte ja jahutus. Mida me täpselt tähendavad, ma räägin natuke hiljem. Aga kõigepealt ma räägiks natuke endast, et mina lõpetasin siis gümnaasiumi aasta 2018, on hetkel 24. Ja, tulge edasi. Nii, poist rõhkud, äkki kui liit läheb õunu, saab praegu võtta ja rahulik kuule seda siin. Võite jõulit võtta. Ei jõul, alles alustasime. Tegime väikse pausi ka, kuna ma sain aru, et järjest tuli. Mis see? Pärast gümnaasiumit tulin otse TalTechi, tulin õppima keskkonnaenergia keemia tehnoloogiat, miks üks suur ja lai nimi. Mütlen ausalt, ma ei teanud ka ise, mida ma õppida tahtsin. Ja nagu te näete, siis nimes on kolm erinevat asja, keskkond, energia ja keemia. Mõtlesin, okei, üks kolmest ikka mulle sobib. Ja õpikate käigus sain aru, et energeetika on selline suhteliselt põnev ala. Et kui te mäletate siis, ja uudised loete, siis praegu on väga, väga kiired arengud energeetikas. Et viimased 10 aastat on olnud selline olukord, kus minusugused noored, kui nad sinna valdkonda sisenevad, siis nad peavad kõigepealt 5-10 aastat nagu kuskil töötama, et kuskil üldse jõuda. Praegu on olukord vastupidi. Inimesed vaja tohtult juurde ning kõik, kes tulevad, saad kohe suurte projektide kallale minna ja kohe hakata reaalselt asja tegema ja Eesti energeetikat edasi viima. Aga siis ma käisin selle bakalaureuse, ma lõpetasin aastal 2021. Käisin kaitseväes ära, olin metsas, lasin püssiga natuke. Siis tulin tagasi ja nüüd ma hetkel õpin siin samas magistriõpingutes. Siis täpsemalt soovenergeetikat ja energiatehnoloogiat. Ehk siis ma olen jätkuvalt ka õpilane, nagu teiegi. Lihtsalt natuke paar aastat ees. Siis tööst. Ma olen töötanud ka elektrivaldkonnas, Eleringis. Aga peamiselt ma siis hetkel töötan täna Utilitas, mis on siis soojus ja elektrienergia ning siis tänase teema kaugküte ja kaugjahutuse toote üle kogu Eesti. Et algus läksin praktikale, ehk siis läksin sinna, tahtsin näha, kuidas üldse see ettevõte töötab. Väga meeldis mulle. See kollektiiv kutsus meid kohe tagasi, mõtlesin selge. See oli me töölepingu ja töötan seal tänaseni. Aga enne kui siis nende kaugküttest ja jahutusest rääkida saame, siis korraks kordame üle paas terminid. Ma nüüd natuke sirvisin, mis teie vanusgrupis füüsikast räägitakse, aga täpselt aru ei saanud, kuna see käis natuke üle mul pea. Teil on mingi diffusioonid ja asjad, et see on väga keeruline. Räägiks lihtsalt laiali, mis on see baas teooras on taga. Ehk siis soojuse temperatuur. Kõigepealt soojusest, et mida teie meelest tähendab mõiste sooja? Mida see tähendab? Jah. Näiteks palav või hakkad hiigistama. Jah, see on üks viis tähendust. Jah, palun. Et majas on soe. Jah, majas on ka soe. Eks jällegi suvel on kuum õhk on sees, on sõike hiigistamine. Aga hakkad hiigistama soe olla. Jah. Kui temperatuur on kõrgem. Jah, ka see on üks variant. Aga näiteks kumb on soojem, kas soe talv või külm suvi? Näiteks mina mäletan olukorda, kus jaanipäeval oli 7 graadi, selline külm suvi. Aga samas ka detsembris, jõululoopäeval oli 7 graadi. Kumb on siis soojem, kumb on külmem? Oleneb kui külm suvi ja kui soe talv. Just. Ehk siis ma nagu näen, et teate, et temperatuur on see võtmesõna. Aga mõistet soojus me kasutame igapäevast millegi võrreldes. Näiteks, kui me paneme käe kuuma vee alla, siis me tunneme, et ai, see on soe. Kui me paneme käe jaheda vee alla, siis me tunneme, et aha, külm. Miks see on nii? On sellepärast, et me võrdleme enda käe temperatuuriga. Me tegelikult seda vee temperatuuri ei tunne, aga me tunneme, kuidas meil soojust enda kehas kas tuleb juurde või läheb ära. Ja siis soojuse mõistmiseks meil on selline termin nagu temperatuur. Ehk see on kuidas me seda nimetame, siis kuidas me saame numbriliselt seda väljendada. Nüüd temperatuurist. Selline tark mees nimega Anders Celsius, Rootsi mees, mõtles välja sellise skaala, kus 0 tähistab vee jäätumist ja 100 tähistab vee keemist. Selline skaala on hetkel kõige levinum
temperatuuriskaala. Et USA's on siuke temperatuuriskaala nagu Fahrenheit. See on väga raske meile mõista, sest me pole harjunud sellega. Ainus asi, mis on Celsiusel ja Fahrenheitil ühine, on miinus 40 millegi pärast. Just, millegi pärast. Ja 32 kraadi ja miinus 0 kraadi. Just. Ja siis on veel Kelvinid ja Kelvinskaala. Ja Kelvinid on siuke natuke teaduslik lähenemine temperatuurile. Seal on niimoodi, et nullpunktiks pole mitte võetud vee jäätumist, nagu me igapäevaelust nii-öelda tunnetame, vaid on võetud nii-öelda absoluutne miinimum, ehk siis millest enam jahedamaks ei saa minna. Ehk siis energiat enam ei ole süsteemis. Aga noh, see ei puutu täna väga teemasse, sest ütleme, me täna ikkagi iga päev puutume kui seltsusega, sest see on see vahemik, millet me nii-öelda elame. Noh, miinus 200 kraadi juurde ma ei usu, et keegi sattunud on hiljuti. Aga nii-öelda mõõdame temperatuuriga ja kõik on mu sul näinud saunas sellist temperatuuri mõõdikud. Võibolla mitte 50 kraadi juurde, aga kas 100 juurde või... Saunas sellist ei ole, saunas on... See on siuke aurusaun juba siis, kui on 50 kraadi, eks ole? Nii. Ja kui minna natuke nii-öelda tehnilisemaks või ütleme teaduslikumaks, siis üks teooria, millest temperatuuris tekib, on see, et molekulid vibreerid kas kiiremini või aegasemalt. See vastavad, kas on kõrgem temperatuur või madalatuur. Mingis temperatuurist jahedamaks ei saa minna sellepärast, et nagu ei saa olla, et ei liigu ja siis ei saa olla veel mitte liikuma. Just, et siis kui see animatsioon on ka palju kinni, ehk siis need molekulid enam üldse liigu, siis teoorias sa teed täiesti temperatuuri miinus 273,15. Nii-öelda kraadid sellised skaalas, ehk siis Kelvinis 0 kraadi. Ehk siis see on see teoria, mis nagu see Kelvinis skaalas on. Ehk siis see molekul üldse ei liigu. See on see nii-öelda Kelvinis skaala 0. Aga seda on vaja ainult kas arvutustes või siis me ütleme arvutustes, sest igapäevas me kasutame ikkagi sellisust. Sest see on meile teada tuntud, me elame nii-öelda sellisuse skaala vahemikus. Aga et panna mõiste, et panna kokku siis soojus ja temperatuur nii-öelda hoonete soojusega, mis siis nii-öelda kaugküte jõudus tegeleb, siis küsiks te kõigepealt, et millised hooneid üldse teate, ehk siis millistes majatüüpidest elate, kas on, et näiteks kus sa elad? Kas majas või kus? Erakortermaja. Erakortermaja, okei. Kus sa elad näiteks? Majas, nii. Maja, kus sa elad? Maja. Jah, et meil on nii-öelda enamuses on majad, korterid, aga sealt edasi on nagu veel hoonetüüp, et meil on, näiteks kus te poodides käite? Kus te enda, kus te trenni teete? Kus te, kus nii-öelda minusugused inimesed tööl käivad? Kontorid. Just, kontorid. Koolid. Koolid. On spordihooned, bürood, poed just, et on väga palju erinevaid hoonetüüpe. Ning kõikidel nendel on erinev selline vajadus. Näiteks kui me läheme koju korterisse näiteks, siis on selge, et me ei hakka sinna panema suuri küttesüsteeme või nagu sellise süsteeme nagu siin on. Ehk siis me näeme, et meie kodus ei ole laed nagu siin on. Miks? Siis meie kodudes reeglina ei ole klassides inimesi kogu aeg seal ruumis. Ehk siis me ei pea seda kütma talvel nii palju või siis vastupidi me ei pea seda jahutama suvel nii palju. Jällegi, kui on kontorihooned, siis seal on hästi palju inimesi korra koos, et meil on vaja selliseid suuri süsteeme, et seda sisemist temperatuuri hoida või tõsta. Aga talvel siis, et me teame, et meil on vaja, õues on külm, toad jahenevad, meil on vaja kuidagi lisasoojust juurde anda. Aga kuidas me saame sooja juurde anda? Millised on viisid? Radiaatorid, jah. Sooja. Vaata, korda vaad. Soojuspumbad, jah. Keskküte. Keskküte, ehk siis teisel on kaugküte. Sul oli siin käsi püsti? Ei, olnud käsi püsti. Millised viis on veel? Ahi. Ahi, jah. Kamin. Kamin, õige. Põrandaküte ka, õige. Uhurid on veel, ventilatsiooniga saab anda, ehk siis nelliselt suurte shaftidega saab anda tuppa. Need kõik on õiged ja need kõik on erinevad viisid. Ja need kõik on ka erinevad nii-öelda kütteallikatega, ehk siis kütustega, mis moodi nad on saadud. Ehk siis, kui mõtame kabina või elektriahju,
ütleme selle ahju või kerise. Me saame sinna panna puitu alla. Mõned kerised on elektriga, siis on puhurid, pumbad, radiaatorid, need saab olla elektriga. Või siis nii-öelda meie tänases teemasse saab tulla keskküte, ehk siis kaugkütega. Ehk siis selle terminine me varsti jõuame, aga ehk siis on erinevad viisid, kuidas tuba kütta. Siis suvel. Kui siis talvel me vajame, et me peame tuppa soojust juurde amma, siis talvel, siis tähendab, talvel me peame tuppa soojust juurde amma, siis suvel me peame soojust ära võtma. Just. Suvel on palav. See on, meil on vaja tuba jahutada, ehk siis teisel on meil vaja soojus ära viia. Nii-öelda soojus on see põhitermin, millest lähtuvalt on meil kas tuleb soojendada või jahutada. Jah. Võimaselt soojus on see, tähendab külmus on see, kui soe puudub, sest nagu soojus saab juurde panna, aga külmust ei saa juurde panna. Soojus saab ära. Just. Et see on see minu põhisõnum selle slaidiga. Ehk siis samamoodi, me saame kas ventilatsiooniga jahedust juurde tuua, me saame panna sellise konditsioneeri, nagu siin toas küll ei ole, aga on sellised suured valged nagu masinad seinte peal, mida võite olla näinud. Siis meil on sellised ventilaatorid, mis käivadki nagu ringi, nagu propellerid. Ja need saab kütta kas elektriga või siis nii-öelda kauge ahutusega. Ja me ei tohi kärunusta, et ka suvel tegelikult meil on vaja sooja vett, sest kes seda pesta külma veega ei ole meeldiv. Nii, aga tuleks siis nii-öelda esimese nii-öelda teema juurde täna, mis on kaugküte. Et kaugküte on siis nii-öelda ühes keskses asukohas spetsiaalseks selleks mõeldud hoones soojuse toopimist. No, enamasti sooja vee kujul. Ta võib olla ka auru kujul, mis on siis nii-öelda vee teine faas. Eks ta on nii-öelda kaasiline versioon veest, aga enamasti on sooja vesi. Ning siis kaugküte tähendab seda, et me selle sooja vee transportime klientideni, ehk siis tarbijateni, ehk siis nende hooneteni, kes vajavad seda sooja. Nüüd kaugküttesüsteem, et kõigepealt meil on tootmine, ehk siis see sama jaam, kus seda soojavett toodetakse. Siis selle jaama nimi on enamasti katlama või koos tootmisjaam. Nüüd kes oskab öelda, kuidas see tootmine võiks välja näha? Arvatavasti põletatakse mingit prahti või pelleteid. Jaa, prahti, ehk siis nii-öelda jäätmeid või puitu. Jaa, see on üks lähenemine. Või kuidas veel võiks? Maagaasiga. Jaa, nii-öelda maagaasiga. Elektriga väga mitte, see on puhas boiler, see on teemiste kodus on. Need on sellised rauast vardad, kus lastakse elektri läbi ja see kütab vett. Ütme sama põhimõte nagu teie teega on. See on hästi nii-öelda energiakulukas, et palju mõistlikum on põleta kas puitu või jäätmeid. Või siis ka maagaasi, aga me üritame sellest lahtsalt, sest see on fossiilne kütus ja paha. Et kasutas kütused nagu biomassi, ehk siis puit või jäätmed ja maagaas. Me soojendame vett seni, kuni ta on nii-öelda piisavalt soe, et meie tarbijatele anda. Nüüd, mis tähendab on see, et suvel 65 kraadi, et saaks tänast pesta, sest hoone kütta pole vaja. Aga talvel me kütame see kuni 95 kraadini, ehk siis see on peaaegu keevesi, mis teie hoonetesse jõuab. Nüüd see tundub päris hirmuäratav, aga ta on sellist terast oruda sees, et ta teie nagu maija sisse. Selliselt ei jõua, et ohtu sealt ei ole. Nüüd järgne osa sellest valemest on siis transport, ehk siis oleme nüüd selle sooja vee tootnud ja nüüd see tuleb edasi viia. Aga kuidas? Torudega. Aga kuidas? Kas meil on suured torud kuskilt näiteks õhust veetud või nii-öelda iga hoone on eraldi viitud torude või kuidas? Maal, jah. Just. Et hiljem mul on pilt ka sellest, aga sisuliselt meil on katlamas viidud välja nagu suured torud, kus me võtame sellised väiksemaid juppe välja, et siis nii-öelda teehooneteni viia täpselt see kogus, mida te vajate. Et see on selline, nimetame seda magistraalsüsteemiks, kus on siis üks pea magistraal, ehk siis gigantne toru, kus välja tulevad nii-öelda harutorud, ehk siis natuke väiksemad torud, kus siis teile hooneteni jõuvad harud, ehk siis ikka peenikesed torud. Ja seal üks kriitiline komponent on selline mõiste nagu soojussõlm. Ehk siis see on selline koht, kus on selline kokkupuutepunkt meie selle süsteemi vahel, nende torustike vahel ja siis teie hoone vahel. On selline seadelisse vahel, mis enne sisusse väga ei läheks, aga
ta annab selle soovise meie torustikusüsteemist teie hoonele ja ka võtab vastuselt, et toimub selline pidev ringlus, soovise ringlus. Ja siis jah, pärast muidugi ka see soovis jõuab taasi katlama ja kus ta peab uuesti need üles soojendatakse. Aga jah, siis see tarbimise osa, et see on sõike põnev, et see on eraldi täitsa teadus, kuidas nii-öelda igat ruumi ja igat hoonet kas siis soojendada või jahutada. Ja nagu me enne käisime läbi, siis on erinevad viisi, kuidas need ruume kütta. Et ka siin pildi peal on näha, et näiteks meil on radika kütte, meil on need, meil on vaja käte ja enda pesemiks sooja vett. Meil on põranda kütte, meil on teoreska valmas sellised, et kui olete vannituppe, teil on vaata see soe rauast radikamoodi asid paned sinna rätiku peale. Ja selles on sooja vett. Ja siis läbi kogu teie hoone käivad sellised sooja ja jahedavee torud üles alla, sinna peetud. Küsimus, et kui seal kraanis peaks tulema jooda vesi, kui see radiaatoris jookseb ka joogi vesi? Radiaatoris on, ta ei ole päris joogivesi, et ta vastab päris sellest andresse, aga ta on nagu väga puhas vesi. Et noh, kui sa seda jood, siis tegelikult midagi juhtub. Kas see pole natuke mageda vee või puht vee raiskamine või? Ei ole. Miks? Sest kui see vesi oleks nende puhastamata vesi, siis meie torud läheksid umbe. Miks? Sest vaata, vee sees on, eriti Eestis on väga rauarikas vesi. Ma ei tea, kas te rikkuvate katlegi ei näinud. Selline valgu ollus, mis teega on põhja tegib. Et kas sama nähtus tekib torustikesse, kui ta oleks nagu tavaline nii-öelda pinnast võetud vesi. Et me peame seda töötlema kemikaalidega, ehk siis lisama sinna teatud aineid, et saada see kõik need lisaasjad välja. Nüüd, kuna läbi soojus sõlme on hoone ja meie süsteemi eraldatud, siis meie süsteemis on niisugune vesi nagu mitte tee ioniseeritud, aga nii-öelda keemiliselt puhastatud vesi, mis on joogiveest cirka 10 korda puhtam. Ehk siis kui sa seda jood, siis sa ei saa eluks vajalik aineid ja noh, ta ei ole ta küll vesi, aga ta on suhteliselt puhas vesi. Meil on joogiveest vaja ikkagi mineraalaineid sinna ka sisse. Muidu me ei saa neid soolase kätte, mida meil tegelikult veest vaja on. Et need joogivesi ja kõik muu, mis meil tuleb, see tuleb eradüsteemist. Tuleb Tallinna veest, ehk siis sinna pannakse teadlikult juurde asju. Et me saaksime kõik nagu vajaliku kätte veest. Aga see, mis radikates toib, nii-öelda jookseb selline vahepealne puhastatud vesi. Ta on nagu joogivee ja nii-öelda meie sellise väga puhastatud vee vahepealne vesi. Ta on ikkagi väga puhastatud vesi. Nüüd, kui see on, näiteks on 10 aastat töötanud, ta ei pole roosta jäänud kuskil kohast, ehk seal võib roostajad sees olla. Aga see algne vesi, mis selle sisse läheb, on väga puhas. Aga kui teil küsimusi tekid, nagu julgelt käsi püsti ja ma vastan, et see ei pea isegi ka sellesse teemast teosal. Kui eelmise slaidil või ütleme, eelmati ja mingi teema ei segaseks, küsige julgelt. Selles mõttes, et kuna ma olen selle vallaga tegelenud juba aastaid, siis mul on see nii ennes mõistetav, et ma ei pruugigi saada aru, kui ma seletan, et ei liik keeruliselt. Ehk siis julge küsida, kui midagi ei segaseks, et ei ole lolli küsimust. See on alati mu seisukoht olnud. Nii, tarbimist ma rääksin juba etteruttavalt. Aga et põhine sõnum siin on see, et me anname soojust tarbijale. Ehk siis tarbija nagu võtab nii-öelda kaugküttelt, võtab selle soojuse ära. Ja siis tagastab nii-öelda jahedma vee. Nüüd siis väike animatsioon ka, kuidas täpsemalt seda kattamast toimub. Ehk siis me soojendame vett. See nüüd koostub mis jaamast animatsioon. Ehk siis me kütame vett seni, kui nüüd muudma auruks. Seal see tühioon. Ta läheb turbiini, kus loodatakse elektri. Ning seal see nii-öelda cirka 200-300 graadi juures aur viiakse soojusvahetisse, nii ta tähistab see must joon siin keskel ja see soojus antakse üle kaugküttesüsteemile, mis pumpatakse suurte pumpad abil selle kaugküttesüsteemi. Eks ta? Kaks korra veel seda. Tegelikult on hästi lihtne süsteem. Kui seda põhimõttes skeemi vaadata, et seal ei ole mitte midagi keerulist. Ja ta on üks kõige parimad viise, kuidas kütta hooneid eriti linnades, sest ta on lihtsalt kõige rahaliselt kõige mõistetavam, ütleme kõige tõhusam. Siis peab kõige vähem raha kulutama selle jaoks. Nüüd kaugkütte Tallinnas. Ma loodan, et te näete, aga meil on suur torustike nagu
juurestik maal iga pool. Kui te praegu kesklinnas olete käinud, siis te teate, et me kaevame iga pool. Autoga väga liigelda ei saa. Tõstan käe üles, meie viga. Meie tahame nii-öelda uuendada torusid seal, paneme ka kaugjootus maha. Ja? Mis on vahet katlamajal ja koostootmisjaamal? See on väga hea küsimus. Lähme korra tagasi. Nüüd, kui katlamajas me kuumutame vee selle kaugkütemperatuuri, milleks talvel on siis 90 graadi, siis me kütame ainult vett, ta läheb otse see kaugkütemperatuuri ja ta ringleb siin. Nüüd, koostootmisjaamas me kuumutame seda vett senni maani, kui ta muutub auruks, ehk siis vee gaasilises kujuks. Nüüd see, kui kaugkütemperatuuris vesi on 95 graadi, siis aur koostootmisjaamas on selline 540 graadi. Ehk siis ta on hästi kuum. Nüüd selle auruga me suuname ta turbiini, mis on selline sisuliselt propellerite jäda, mis need paneb ennast pöörlema päriselt. Ja toodab elektrit meie elektrosüsteemi ja annab selle käigus osa soojust nii-öelda sellele elektrile. Ehk siis üks on puhtad soojuse tootmiseks, teine on elektri ja soojuse tootmiseks. Koostootmisjaamad on tõhusamad, aga meil on teatud põhjused, miks me igale poole need koostootmisjaamad ei ehita. Põhjused on see, et koostootmisjaamadel on vaja seda soojuse koormust, ehk siis ta annab selle nii-öelda ekstra soojuse, mida ta elektri tootmisest nii-öelda üle jääb, ta annab selle kaugküttesse. Ehk siis tal on vaja, et oleks aasta ringne mingigi tarbimine. Nüüd Tallinnas on selleks 500 megavatti, mis on siis selline võimsusühik, et kui, mis on siis ütleme 20% talve tarbimisest, ehk siis üks viiendik. Ja selle põhjal me saame Tallinnas koostootmisjaamasid nii-öelda ehitada, ehk siis et nii-öelda väärinda, teha samaaegselt nii elektrit kui ka soojust. Nüüd kui mõtlen mingi väiksema linna, näiteks alaviku linna päritule on Kose Harjuma, ei tea, kas keegi käinud või mitte, aga seal on meil ainult katlamaja. Miks? Sest suvel seal tarbimine sisuliselt puudub. Ehk siis suvel tahad inimesed ainult sooja vett ja seda on ka ainult siis, kui sa kraanist nii-öelda soovid seda, ehk siis väga etaimamatu, sul ei ole võimalik nii-öelda elektrit toota siis, kui sa sooja ei saa ära anda enda nii-öelda tarbijatele, ehk siis hoonetele. See on nagu see peamine põhjus. Ehk siis ta vajab seda soojuse ära voolu. Just. Aga tulles tagasi nii-öelda Tallinna peale, sest kui ma töötame Utilitas Tallinnas, siis see on nagu, ma saan kasutada materjale, mida kõik nii-öelda ligi pääse. Et see on siis nii-öelda skeem, kuidas meil see võrgustik ütleme täna välja näeb, ta on, läheb seal Maardu linnas, mis tegelikult Tallinnast välja ja läheb läbi Lasnamäe, näeb kesklinna ja seatab isegi Nõmmele välja ja Õismäele, et see on väga-väga suur ja lai süsteem. Neil on 500 kilometrit nii-öelda kaugkütte võrku. Kui mõtleme Eesti peale, siis on, kui nii-öelda venitada see üheks pikaks sirg, siis on nii-öelda Haapsalust, ütleme Võrru ja tagasi peaga. Natuke puudu, aga see on ikka nagu väga-väga pikk süsteem ja kõiges selles voolab see kuum vesi. Meil on neli koostootmisjaama, ehk siis meil on neli jaama, kus me toodame paralleelselt elektrit ja soojust. Ning meil on 31 erinevat katlamaja. Nüüd need katlamajad on hästi väiksed enamuses. Meil on kaks suuremat, kus on siis Kristiine katlamaja ja Ülemiste katlamaja. Need on siis kaks suuremat, aga peamist need väiksed katlamaju läheb vaja ainult siis, kui koostootmisjaamadest jääb puudu. Ehk siis lihtsalt ei suuda enam rohkem soojust tootada see jaama. Ja me tegi pilte ka kõige uuemast meie jaamast, koostootmisjaamast, mis on Mustamäe koostootmisjaam. Need on sellised head kenad pildid, et te näete, see vasakul üleval on meie juhtimissüsteem, kus siis nii-öelda alati on kaks inimest valves, kus nii-öelda juhitakse kogu seda võrku. Kuidas veed jooksavad, millised kattad töötavad, millised nii-öelda töid on hetke parasel kui vaja teha. Et kõik see juhtimine kogu seda 512 kilometri võrgu peal toimub siit ruumist ja siit majast. Ei siis ka mõned pildid sest, et näha, et ta on nagu risti-rästi torusid täis. Ehk siis kui kontseptsioonil on koostub ja hästi lihtne, siis nii-öelda tegelikus elus on iga torul on oma põhjus, miks ta seal on. Ja nii-öelda, miks ta sellise diameetriga on, miks ta sellises asukohas. Kus on palju mõjutab see teie süsteeme, et mõju üritatakse järjest nii-öelda sooja kindlamaks ehitada? Jah, see on tegelikult väga hea küsimus. Meie missioon on nii-öelda minnule täielikult taastuvelektrile ja me ütleme, et taastuvenergiale nii kaugkütes kui elektrimaailmas. Ehk siis meil on nii-öelda vastukäivad eesmärgid. Ühes küljest
meie kui äri ettevõtte tahame võimalikult palju müüa, eks võimalikult palju raha teenida. Täiesti enesemõistetav. Aga teises küljes me tahame, et asja oleks võimalikult roheline. Eks siis kuidas me seda balanssi leiame on sellega, et jah, me toetame neid, kes nii-öelda renoveerivad enda hooned, eks siis vähendavad enda tarbimist, aga me liidame ka samas uusi hooneid. Eks siis ka need, kes täna näiteks selliste kas kabinate peal või näiteks neil on keldris on mingisugune pelleti peal küte või siis maagaasi peal, et me need ühendame enda võrku ära. Ehk siis nii-öelda hoiame tegelikult sellist suhteliselt stabiilset joont just selle võimuses osas. Ja. Et kui need kuumaveetoru, kus on need nagu maapinna temperatuuri muuda? Ma küll jõuan selle nii järgmise slaidi peal. Tegelikult võtame ette. Et kaugküttetorud ise. Siin on nüüd pilt sellest liivallarismikus, mis on kinni, midagi kiruvad. Et see on, kuidas sa nende ehitud ise välja näeb, meil on suured kaevikud ja me paneme suured torud. Kui sa näed siin inimest on ja siis sa võrdud selle toruga, mis tuleb, et inimene ja toru on väga sama suur. Ja need on kaks tükki paralleelselt. Üks on nii-öelda, mis läheb kliendini, teine on see, mis nii-öelda tuleb kliendini. Ja kui sa mõtled, et kas see soojendab maapinda või mitte, siis kusjuures mitte. Miks? Siis meie toru koosab suures laastus neljas kompartist. Meil on siis see halli osa siin. On see toru ise, raudtoru enamasti. Siin sees on vesi, soe vesi, talvel 95 graadi, suvel 65 graadi. Siis see matal ümber on selline soovistav materjal, mis on selline porolooni laadne. Ta on hästi õhku täis, aga ta on tugev. Tema funksioon on see, et ta hoiab seda soovisi selles toru sees. Selle asja nii on soovius ülekande takistamine, et nii-öelda soovisi saaks välja levida. Ja seal ümber on see kaitsev nii-öelda must osa, siis peaks kaitsma nii-öelda erinevate muljumiste ja nii-öelda lõigete eest, et see asi nii-öelda lahti ei voolaks. Mis neli on? Ja, neljas on nii-öelda signaaltraadid. Ehk siis sisuliselt lihtsalt sellised vastorud, mis on veetud kogu toru ulatuses ja iga kilomeetri tagant meil on sellised kontrollipunktid. Ehk siis kui kuskilt tekib leke, hakkab vett voolama, toru lähebki katki, siis me teame, et aha, selles lõigus selles vahemikus see leke toimus ja me saate inimesed sinna koha peale hakata nii-öelda pärast otsima. Ja see otsimine välja näeb on see, et vaataks ring, kas kuskil on mingi suur veelump teki, mis millegi pärast aurab. Aha, siin ta on. Või kui seda ei ole, siis peab hakkama pärast kaevama. Ehk siis labidas käes ja hakkadki kaevama. Kui on asfalt, siis pead võtma suuremalt masinatappi, aga kui on muru peal, siis on hästi läinud. Aga selle ainuke eesmärk on see lekkeid, ehk siis vee põgenemisi tabada. Palju on veel Eestis nõukogude aegseid süsteeme, kui stabiilsed nad on? Nad on suures üllatavad stabiilsed. Räägin võib selle osa enne ära. Need ehitatud aastatel 60-70, et me vähem teinud võrgu, mis on meie valduses, ehk siis Utilitas valduses. Neid me aktiivselt renoveerime. Aastas 2035 oleme kõik need venäjaksed välja vahetanud. Selliste samasuguste eelisoleeritud toruda vastu, eks teha see sellise kaitsekihi ja soojus tõkestava kihiga. Ja venäjad torud, põhimõtteliselt on meilid need torud. Et ei ole mingit signaaltraati, ei ole mingit sellist isolatsiooni, mitte midagi. Ainult need torud. Aga mis nende eripära on see, et kui meie torud ütleme see metalliist on sugi nii paks. Tundub hästi paks tegelikult, aga ei ole üldse hullu. Siis vene torud on sõike nii palju. Ehk siis ta on sõike unik terast ja ta toiab koos ikka. Nüüd ajapiku jah, ta on loostetama, ta on hakkad lagunema, et teatud kohtades lekked on. Et vahetame enda kogu vett, ütleme kaks korda aastas. Ehk siis tähendab seda, et kui meil on 512 km toru, keskmise läbimööda ka mingi pool meetrit, kui sa nüüd seal füüsikana selle valeme läbid, siis teadab mingi mis ta seal on, mingi 5-6 olümpiabasseini vahetame aastas välja, et see on ikka... Mis sellest vees saab? Kas see lükatud? Läheb verre. Miks siis meil tänu nende panaksetele torudele on need lekked, mis ikka tekib? Lihtsalt lekib välja meie süsteemist. Aga see on väga hea näitaja võrreldes kogu Euroopaga. Me üritame muidugi selles olnud tekida, et need lekked oleks väga vähe. Me taha raisetav, et vesi on väärtus. Jah. Kui ta neid torust remondita või paneta? Et sa on nagu pildi näha, et sul ei ole toru kokku liidetud ja kuidas seda vesi teisele poole läheb?
Me keevitame kokku. Seal on selline, et ütleme kaks sukkast pikka toru, enamasti oled selliste 10 või 8 meetriste nii-öelda tükkidena. Me paneme need otsad kokku ja siis tuleb üks mees keevitaja, kes need otsad omal kokku keevitab. Ja siis paneb selle nende puuduva isolatsiooni ja kaitsekihi seal ümber veel. Ja. Millise keevitusega keevitatakse seda? Millise keevitusega? Oled sa keevitusterminitega tuttav? Ah, siis enamasti tehakse selle tiibkeevitusega. Ehk siis on selline... kus ma ütlen? Väga kõrge temperatuuriga on selline kõrgepealt lämmastiku koonus seal ümber, et see, no, see hästi kuum leeg siis nagu ei leviks. Siis keskel on see lämmastiku koonus, mis on kaas. Selle keskel on selline no, nagu leegilaadne asi, mis on nii kuum, et ta sulatab nagu metalli. Ja siis no, sellega nii-öelda käiakse see tiir, no, nii-öelda mitu tiir ümber. Ja. Mitu liitrit vett läheb alustas nende torude? Nagu mainisin, ta läheb nagu kogu torustiku, vähemalt Tallinnas, no, suhtelikult kaks korda aastas vahetan vett. Ehk siis, noh, me ei tiirat teile arutada. Ma pean ka kalkulaatrit kaadu. Aga telefoni siis seal ei ole. Jaa. Ühesõnaga, see on nagu suured kogused, ütleme, võtame, kas seda, kui suur on sihuke kalastaadioni, ütleme, staadioni, aga see kale spa, see bassein. Nii. Kale spa, see, ütleme, milline on kõige suurem bassein, mida sa tead? Ruumis bassein. Olympia. Ja ka milline? See, kas Olympia hotelli oma või? Jah. Okei, no see ei ole väga suur bassein. Sellised läheb, no ikka sadadesse. Need on seda basseini, me need pidevalt paneme sinna nagu sisse. Ja nüüd me aasta jooksul. Et see on nagu päris korralik kogus, mis on sisse läheb. Ehk siis veearve meil ei ole odav. Ja. Kust te enda vett saate? Tallinna veest. Meil on see ülemiste järv. See on... Kus nagu ülemiste järv on aga otsa lihtsalt? Väga lihtne. Meil on ülemiste järvega on ehitatud nii-öelda sellised kanalid. Sellisesse järve süsteemi nagu Paungüla veehoidla. Ta oli vanast oli selline 7-8 erinevat väikest järvekest, mis ühendati kokku, paisutati üle. Ta on nagu, no, on väga suur kogus vett ja nüüd on nende kanaletega toodud Tallinnasse, mis on no, ühendatud siis selle ülemiste järvega. Ehk siis ülemiste järgu selline tundub väike tegelikult Tallinna kohta, aga tegelikult taga on nagu suured vee reservaarid sellised, ehk siis no, vee kogumid lihtsalt. Et näiteks 2021, kui oli see suur põud, nii-öelda suur põud, siis ülemiste järve ei samale tasemele, aga Paungla veehoida, ütleme, kui tavaliselt on sügavus on no, 15 meetrit, 20 meetrit, siis nii-öelda osades kohtades ta oli põhja näha. Eks ta läks ikka väga tühjaks, et ikka, no, Tallinn ikka sööb seda vett ikka päris korralikult. Aga kui Tallinnas peab järjest rohkem inimesi elama, et kas siis sellest vees on piisav ühel hetkel peab kuskilt juurde? Ta piisav, sest enamas sellest, noh, suur see, kus veerand või isegi rohkem on nagu lekked. Ehk siis no, pidevalt nii-öelda parandatakse seda venäjakse süsteemi ja need lekked järjest vähenevad. Plus no, on ka uus suunitus on see, et kui sa tarbid selle vee ära, siis nii-öelda Tallinna vesi enam ei lase otse kanalisse, ehk siis nii-öelda merre läbi puhast jama, vaid nii-öelda ka osaliselt nii-öelda taas kasutab seda. Ehk siis no, ei toimu enam selline meeletu raiskama. Aga ütleme, Eestis meil veega puudust ei tohiks olla. Viimse välja arvatud. Ja. Kas teile tuleb bakterid ka vette? Bakterid? Ei tule. Miks? Sest kaugküte vees, see, ma arvan, see bakter, mis mõtled, on sõike bakter nagu Legionella bakter. Ja vaatame, et me killeks seks hoopis. Ja tema on sõike bakter, mis kasvab kuni 55 graadini. Kui sa mäletad, siis suvel me saame kaugküte võrku millist temperatuuri? Just. Et siis üle selle, see bakter lihtsalt, noh, ta keeb ära, ta ei saa seal elada lihtsalt. Ja. Aga lähme sellest torustikusüsteemist korra edasi. Ja läheks minu lemmik teema juurde kaugeavatse juurde, kuna ma töötan kaugeavatse projekti juhina. Ehk siis mina arendan hetkel seda võrku. Et kui me mäletame, siis kaugküte oli siis nii-öelda vee soojendamine kuskil jaamas ja siis tarbetele nende viimist. Siis kaugeavatse on nagu selles mõttes vastuvee. Me võtame tarbete tulnud soojema vee vastu ning jahutame ta maha. Et kui meil tuleb tarbetab sõike temperatuur nagu 16 graadi, mis on päris jahe vesi, siis me jahutame ta 6 graadini, mis on nagu veel jahedam. Et siis anname seda nii-öelda klientide tagasi. Et oi, mul ei siin apsaks sisse. See ei ole mitte kaugküte süsteem, vaid siin kaugjahutussüsteem, aga lähme sellest edasi.
et me toodame seda jaotusvett nüüd aja kokkuhoiu mõistes. Seal tuleb nüüd see soojuspump protsess nagu mängu, et kui ma kiirelt selle siia joonistan, siis põhimõtteliselt on su siin on nii-öelda aurusti. Kui keegi loeb välja, siis praava teile. Mis see siin? See on aurusti. See on siis see pump, mis siis pumpab seda vett edasi. Ja siin on kondensaator. Ai, see on vastu pidi. Pumpa hoopis siia palun. Miks sa oled seda kondensaatorit vaja läheb? Kohe sa oled? Kohe sa oled? Ei, jääb olla. Toimib selliselt, et kui siin tuleb 16 graadine vesi sisse, siis aurusti siin sees voolab sõike asi nagu külmaagents. Ehk siis sõike spetsiaalnaine on ta siis kuskul kool või mõni muu selline natuke toksiline aine, mille omaduse tõttu ta hakkab aurustama sellise miinuskraadi juures või siis väga madalatel temperatuuridel. Ehk siis ta ei kee nagu vesi 100 graadi juures, vaid nagu kõvasti madalamal. Ehk siis selle tõttu me saame teda pummat siia nii-öelda aurustada seda. Ja aurustumise protsess kui selline neelab energiat. Ehk siis me võtame selle peelt, võtame selle energia ära ja välja läheb 6 graadi. Aps. Aga kena, ma kunstniku tiitlile ei kandideeri. Ja. Et kas osad soojuspumbad mitte nagu kaasiga ei kasuta? Kaasi kasutatakse ainult siis, kui ütleme, kui sa saad soojendada midagi ja sul läheb puudu, siis võib olla selline lisafunktsioon juures, et ta annab sellist lisafunktsioon, nagu lisasoojust juurde. Aga muidu mitte. Muidu ta on puhas elektriline protsess, kus sa pumpus, siis sest kogu elektriline ongi sellel pumbas. Sa pumpad seda külma agentsis ringi. Seda võib külmkappides. Külmkappides, see on täpselt sama süsteem on külmkappides, nii-öelda nendes õhk soojuspumpad, mida ta näed igal pool nii-öelda seinte peal väljas, ma olen, et on meie need suured süsteemid, kõik on selle sama protsessi peal üles ehitatud. Lihtsalt läbimõud on natuke suuremad, natuke ohutus nii-öelda variante nagu juures, aga mõte on täpselt sama. See füüsikane protsess on täpselt sama. Aga, et me kastume elektrit. Ja peamiselt, ja siis me jõutame selle vee kuni ta pisut külm, eks Tallinnas 6 graadini. Siis on see transporti osa. Ma võin vihje nüüd öelda, et kaugküte ja kaugjõudusvõrkude torud on identsed. Ma tahan üks ühele, aga seal on üks erinevus, millel ma hiljem jõuan. Et kui kaugküte puhul me anname soojust klendini, siis kaugjõudse puhul me võtame soojust klendilt. Et on selline vastuprotsess. Tuleb sellest, et talvel ja suvel on meie vajadused erinevad. Talvel me tahame, et toad oleksid nagu soojemad kui välistemperatuurist miinus 20 toad. Ja siis on see tarbimisosa. Et kui küttesüsteemi puhul olid sellised asjad nagu radiaatorid, põrandaküte, see soojast larve vesi, siis jaotuse puhul on enamasti on ventilatsiooni põhine. Ehk siis need samad see, mis te näete, näiteks siin muidu ühtegi splitti pole, aga põhimõtteliselt me näetan, et tumedad laivud, mis tulevad, need laes, need on need ventilatsioonitorustiku otsad, kus siis lastaks meile jahedab, et mitte vett, vaid õhku. Ja. Et kas nagu vesi on nagu seal torudes jõuvalt nagu ära ka külmada, nagu jääks? Ta ei külma, sest ta on 6 graadi juures. Nüüd, kuna ta läheb maa sees, siis nii-öelda maa juba, ta on suhtes sama temperatuuri juures. Kuna me matame ta, ütleme, meeter pooltes sügavale, või isegi vahest sügavamale, siis ta on nagu aastaringselt ongi seal graadi, seal temperatuuri juures, ta ei jahtub ta kunagi ära. Ja siis, kui kaugküte puhul on selline paks isolatsioonikiht, et kui see raudtoru ise on selline, isolatsioonikiht on nagu selline, siis see kate ka veel nagu veidi otsa. Siis kaugjohutse puhul on see raudtoru selline, isolatsioon on selline ja see kate nagu ka veel otsa. Just. Nii.
siis kiirelt ka, mis meil plaanis on Tallinnas, et see on üks suurimaid projekte, mida Tallinn on nagu ette võtnud. Me läheb siia ikka sadu miljoneid, läheb siia alla. Ja mul on nagu õnn, et siin nagu ka kaasa rääkida ja nagu väga suuri vaidlusi pidada meie juhkonnaga, et jah, tuleb just senna toru, mitte senna. Aga see on just see töörõõm, et sa saad nii-öelda oma sõna sekka öelda, et ei ole keegi, et nüüd tuleb siia kõik. Et meil on hetkel on töötamas kaks saama, selluloosi ülemiste kaugevõlt seal ja me plaanime siis keskenda nii-öelda merevee kaugevõlt seal, kus me nagu merest võtame seda jahetab vett ja siis sellega jõutame enda veemaa. Ja. Nagu millega teie peate arvestama? Nagu eile me rääkis, et tuulepargist pidi mingi loomadega kõik. Ja kui nii-öelda siis tuule puhul on, nad peavad arvestama kõikide enda piirangutega, loomadega, siis meil on looduse mõttes on lihtsam, aga meil on nüüd see linnatakistus, ehk siis meil on, linnas on hästi palju asju, meil on maal ära peidetud, meil on maagaas, kommunikatsioonid nagu internet, sidekaablid, siis meil on kanalisatsioon, meil on, ehk siis see vesi, mis on nii-öelda teie vetsupotist läheb nagu välja, siis on nii-öelda joogivee torud, mis tulevad teie majadesse, et saaks teie joogivett juua. Siis meil on kaugküte ja kaugröödsüsteemid, ehk siis kuus asja. On nagu maala peetud ja kõik on seal nagu risti-resti. Ja me peame kas oma torudega minema üles või alla või vahest paremale, vahest vasakule, et see on nagu, see seab takistusi. Nüüd ka see annab meile piiranguid, et kus me saame nii-öelda kaevata, sest me ei saa kõiki tänavaid korraga üles kaevata. Me niigi saime selle loe, et nii-öelda korraga keskkinnas kaevama hakata ja te näete, mis kaas seal toimub. Sest pooled tänavad on korraga üles kaevatud, et see on päris kohutav, aga õnneks olen nagu ajutine, et aasta või kahe pärast nagu see kaas kaob ja siis nii-öelda järgmise 30 aastat selle toimub mitte midagi. Aga meil on nii-öelda linnamaastikust tingitunud piirangud reegina. Nii-öelda jaotusjaamadest ka, et üleval on selluloosi kaugevalt seama seest. Te näete, seal on kaks sellist sinakat masinat. Need ongi need sisuliselt soojust pumbad, aga nad mitte ei tööda soojust, vaid nad jahutavad. Eks me nimetame neid chilleriteks. Ingliskeelse termini chilling järgi. Eks nagu jahutavad. Ja siis allpool on ülemiste kaugevalt seama. Läheme natuke edasi. Siis nendest torustikest. Et vasakul te näete kaugevalt torustiku ja paremal kaugevalt torustiku. Aga mis nad erinevad on? Mis on need erinevused? Jah, üks on suurem. Mis veel? Üks toodab külmad enne, kui saab. Seda küll, aga mis nagu nendes torudes endas on erinevad? Materjal tundub nagu rohkem riidega. Ja. Just, see kollane osa on täpselt see isolatsiooni osa, ehk siis see, mis hoiab kas siis nii-öelda soovisenergial nii-öelda ära mineku torust või siis nii-öelda vastupidi soovisel sisse tulemas sinna torustukisse vastab, kas on kaugküte või jahutus. Ja sellepärast on nii-öelda kaugkütte puhul on nagu see isolatsioon väiksem, kuna soovust ei tule nii palju sisse. Aga üks meie põhivalem on seal toodud, oi kui väiked on teile. Aga sisuliselt kogu meie etteõppine põhineb ühel füüsikalise valemil, mis on hästi lihtne. Ta on nelja komponentiga. On veemass, seda me ei saa muuta. On vee energiamahutuvus, ehk siis kui palju reaalselt seda soojust mahub üht ühikusse vette, seda me ei saa ka muuta. Ainuke asja, millega me mängida saame, on siis temperatuurid. Nagu veemassiga me selle mõttes saame mängida, me saame pumbata ka rohkem või vähem vett, aga peamiselt me saame mängida kõik temperatuuridega. Ehk siis, mis on see vahe nii-öelda peale mineval ja tagasi tuleval. Ehk siis, kui palju seda arve võtab meilt energiat ära. Et see on ainuke asja, millega me saame mängida. Et kui kaugkütus jõuab kliendini hoone talvel keskmiselt, mitte maksimaalselt, nagu ma enne mainisin, siis keskmiselt jõuab 75 graadi, kuna meil on suhteliselt pehmed talved. Miinus viie juures on selline tavaline. 75 graadi ja siis tagasi kattame jõuab 45 graadi. Et see vahe on 30 graadi. Kaugkütuse puhul on see vahe 10 graadi. Ehk siis vahe on kolmekordne ja sellepärast, kuigi me nii-öelda anname vähem energiat, on meie torud kolm korda suuremad. Põhimõtteliselt. Ehk siis nüüd sa näed, miks me nii-öelda ei too enda torusid nii-öelda iga kliendini, vaid me peame nii-öelda sihtima, et nagu me oleme väga valivad, kuhu me enda kaugjahutustorudega läheme. Sest iga majani ei ole mõtet minna, sest kahjuks saab liiga kalliselt. Me tõsiselt tahaks seda teha, sest meil on see korteris, kus ei ole jahutust, ilgelt palavan, aga kahjuks ei ole lihtsalt majanduslikult mõistlik. Ning
Ja seetõttu meie peamised enda siis ongi need no sellised suured nagu hooned nagu Viru hotell, Ülemiste keskus. Nüüd see, kui te olete lugenud uutis, siis Ericssoni suur, mingisugune 5G topmistehas, mis iganes selle kaasad teha. Või siis näiteks Solaris keskus. Kõik sellised suuremad hooned, kus on väga palju inimesi korraga kuus. Ka büroots. Ja täna kuulamast. Kas on küsimusi? Meil oleks taas vaja intervjuu. Nagu super. Rääkis juba tulet. Okei, väga hea. Aga siis... Teeme aplausi, kõigepealt sinne. Aitäh!